Pamiarsa, patitis PKB warsané mangkin, Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, katureksain anut adung sareng pikobet sosial sané kapanggih galah lingkuran ring Bali. Akademisi Gusti Ketut Widana ngelingang yéning kasucian jiwa sida kacihnayang nénten wantah nglintangin pamargin upacara, nanging taler katelebang ring serainan kramané. Manut Gusti Ketut Widana, krama Hindu Bali madué religiulitas sané ageng, sané mamargi salantang warsa. Dané maosang, sokongan sajeroning ngrereh pangupa jiwa, ketah sida ngembasang pikobet sosial, yéning sampun kaon, akéh sané milih madaya corah sakadi mamaling utawi mamuruk uger-uger. Ketah taler krama tiosan nampénin kahanan punika antuk emosional miwah kekerasan, sakadi sané kapanggih ring kasus Baturiti, krama sané katerka mamaling siap dados korban amuk massa kantos ipun séda. Manut dané, pikobet inucap dados cihna, sajeroning pamargin hukum sampun sayan ngreret tur akéh sané maputang ring lapangan tanpa ngelingang indik nilai kemanusiaan. Tapi dari sisi psikologi masyarakat Bali, ya, kita harus akui dengan tekanan sosial, tekanan ekonomi, tekanan lingkungan dan sebagainya, disadari atau tidak, itu menekan unsur kejiwaan, aspek kejiwaan. Sehingga perilaku krama Bali misalnya, belum lagi dipengaruhi atau didatangi oleh krama luar Bali dengan pola sikap yang berbeda, tekanan-tekanan inilah yang menjadikan pemicu semacam sublimasi pelampiasan atas tekanan. Sehingga sedikit ada kejadian yang sebenarnya bisa diselesaikan dengan damai atau berdasarkan hukum, tapi justru yang terjadi rangkaian pembunuhan-pembunuhan yang sekarang sepertinya kerap terjadi di Bali. Ada apa dengan Bali yang secara rutin ritualitasnya begitu tinggi, ternyata tingkat religiositas, tingkat spiritualitasnya masih belum bisa dikatakan tinggi. Dan ini menjadi cerminan bahwa perilaku orang Bali pun sekarang sudah tidak seperti gambaran dulu lagi. Ramah, polos, ikhlas, ya, yang bisa menyelesaikan sesuatunya dengan jalur, misalnya kalau di organisasi sosial banjar, dengan parum misalnya. Jadi sekarang penyelesaiannya sepertinya digerakkan oleh, apa namanya, aksi massa, suryak siu. Gusti Ketut Widana nereksain, pikayunan krama Bali rauh mangkin sampun sayan akéh kawasanain saking pikayunan krama dura Bali, sakadi bégal kantos pangroyokan. Dané ngaptiang krama Bali sida ngemit parilaksana krama religius saha madué gegiras sosial sané kukuh, makudang-kudang pikobet mangda karerehang pamargi nglintangin mekanisme hukum, kasokong hukum adat. Manut Gusti Ketut Widana, gegiras Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda mangda dados pangeling samian angga, mangdané sida nelebang ajahan agama. Ngemit kasucian pikayunan miwah parilaksana, antuk manggih kahanan sané imbang tur sukerta ring tengahing kauripan modern. Hendra, Bali TV.